Telespetadores Televizaun Edukasaun Timor, ami fila fali ho ita-boot sira iha transmisaun direta. Momentu espesiál ida-ne'e halo ita-boot sira atu akompaña entrevista eskluzivu ho Governadór Banku Sentrál Timor-Leste, Doutór Helder Lopes, ne'ebé maka reprezenta Estadu Timor-Leste, partisipa iha enkontru anuál World Bank, ne'ebé maka realiza iha nasaun Marrokus, sidade Marrakech. Tanba ne'e telespetadores, objetivu prinsipál husi enkontru durante semana ida iha Marrakech, ha'u sei lori ita-boot sira, ita entrevista eskluzivu ho Doutór Helder Lopes iha neste momentu. Ami-nia loron di'ak. Loron di'ak. Doutór, bele esplika uitoan kona-ba prezensa Timor-Leste nian, partisipa iha enkontru anuál World Bank ne'ebé realiza iha tinan ida-ne'e? Obrigadu. Enkontru anuál FMI ho Banku Mundiál ne'e, hahú husi dia 9 to'o dia 15, ita Timor-Leste mai partisipa tanba ita membru husi organizasaun instituisaun finanseiru internasionál rua ne'e. Loloos ne'e, señora ministra ho ha'u maka reprezenta ita-nia ai hodi mai partisipa, maibé tanba señora ministra nia iha servisu liuliu ba preparasaun orsamentu, entaun ha'u hatán para reprezenta ita-nia rai hodi mai partisipa iha enkontru ida-ne'e. Por enkuantu iha enkontru anuál ida-ne'e ne'e, enkontru formál ne'ebé ke ita-nia delegasaun halo husi dia 11 to'o dia 15 ohin, ne'ebé ke remata ho konferénsia ministeriál G7+ ninian. Ha'u hakarak elabora iha ne'e durante ita-nia partisipasaun iha enkontru anuál ida-ne'e ne'e, ita halo saida-saida. Primeiru, ita enkontru ho ezekutivu husi FMI ka IMF ninian, hodi hato'o ba sira saida maka nia situasaun ekonómika iha, i depois saida maka ita nu'udar Estadu Timor-Leste presiza sira-ninia asisténsia hodi mai suporta ita para ita bele iha di'ak liután ita-nia ekonomia, liuliu haree ba aspetu polítika no polítika monetária ninian. Entaun, iha ne'e ita halo diskusaun katak sira sei haruka Timor-Leste iha dezempeñu ekonómiku. Mai ita sobre ba oin ne'e ita presiza halo saida para ita hadi'a ita-nia ekonomia. Aspetu sira ne'ebé ke ami diskute em detalle maka primeiru sobre sustentabilidade fiskál, halo nu'usá para ita bele evita risku presipísiu fiskál. Segundu maka atu diversifika, dezenvolve ita-nia ekonomia ho drivers growth ka kresimentu, fatór sira ne'ebé bele dezenvolve, diversifika ekonomia, i husi aspetu polítika monetária ninian, servisu Banku Sentrál ninian, ita espesifikamente FMI para haree ajuda ita haree ba banking law ka lei sobre bankária ninian, ne'ebé ke agora daudaun ita iha prosesu revizaun, ita husu ajuda para sira bele sira-nia koñesimentu ne'e elabora ka hadi'a lei ne'e hodi di'ak, hodi nune'e ita realiza hodi setór bankária ita-nia rai. Nune'e mós ita husu sira para sira bele fó asisténsia téknika tantu mai iha instituisaun Banku Sentrál no mós Ministériu Finansas para ita-nia instituisaun sira-ne'e iha kbiit hodi hala'o sira-nia knaar hodi di'ak, hodi kontribui ba dezenvolvimentu ekonómiku. Portantu, ne'e mak ita halo ho FMI. Ba fali ita mós enkontru ho IFC, International Financial Corporation, ha'u enkontru ho ninia prezidente, iha ne'ebá ita mós ko'alia sobre IFC, ne'ebé ke agora daudaun sira-nia prezensa ita-nia rai iha, ajuda ita para dezenvolve setór privadu iha ita-nia rai. Por enkuantu ita halo diskusaun sobre sira-nia prezensa agora, ajenda sira ne'ebé ke sira hakarak dudu ba. Agora daudaun IFC partikularmente servisu hamutuk ho ita. Liuliu, por ezemplu, ho Banku Sentrál sira ajuda ita halo buat tolu agora daudaun. I depois ita mós husu ida husi sira, i sira prontu atu ajuda. Primeiru maka agora sira ajuda ita hela sobre kuadrus legais tema ba tranzasaun seguru ka ita bolu dehan secure transaction. Ida-ne'e atu estabelese ekosistema ida ne'ebé ke ita bele ita-nia patrimónius móveis sira-ne'e sai kolaterál, ita hakarak banku hodi empréstimu. Segundu, maka mós ajuda ita hodi kona-ba oinsá atu halo kapasitasaun ka skill development ba setór finanseiru, liuliu ba reguladór iha ne'e Banku Sentrál, ba instituisaun finanseira sira, ba kliente hanesan setór privadu, ba emprezas mikro no ki'ik, no mós ba instituisaun sira. I ida tan sira ajuda ita atu dezenvolve mak mortgage market ka oinsá ema atu halo kréditu ba halo uma. Ida-ne'e ita sei hamutuk ho sira oinsá atu dezenvolve ida-ne'e, i depois ita mós husu sira para sira ajuda ita atu dezenvolve insolvency law ka ida-ne'e lei ba bankarota nian, se karik iha problema iha akordu entre instituisaun finanseira ho ema ne'ebé ke mai empresta, pelumenus ita iha kobertura legál ona para bele fó seguransa ho ke mai empresta sira bele iha seguransa hodi halo atividades setór finanseiru nian. Portantu, ida tan ita halo IFC, depois ita ko'alia mós ho sira ka liuliu Banku Sentrál mak sira ajuda ita estabelese merkadu ida ita bolu dehan non-deposit institution, katak ita loke ita merkadu ba finanseiru sira, liuliu setór privadu sira ne'ebé ke mai estabelese instituisaun finanseira maibé sira la foti depózitu, sira bele mai aplika, mai ko'alia ho Banku Sentrál, i depois ita bele ko'alia para oinsá sira bele hetan lisensa. I ida-ne'e ho ninia intensaun para ita bele estimula kréditu ba ita-nia privadu sira, hodi nune'e sira bele diversifika ekonomia. Agora, ida ne'ebé ke sira agora daudaun halo, i depois ha'u hakarak relata iha ne'e tiha. Depois maka sira la'ós fó asisténsia tékniku de'it, mas sira mós suporta ona ita-nia privadu. Por ezemplu, sira sai investór Caibau, sai shareholder, asionista iha Caibau, investe iha Caibau be instituisaun mikrofinansas, instituisaun mikrofinansas ne'e bele suporta ita-nia ekonomia. Aleinde ida-ne'e, sira mós fó empréstimu ba setór privadu balun, hanesan, por ezemplu, hotel. Se ha'u la sala, foin daudauk ami halo diskusaun, sira temi hotel to'o ne'e, sira mós agora halo negosiasaun para oinsá sira bele tama i fó kréditu. Ho sira mós ko'alia hela ho setór privadu seluk para atu fó kréditu. Ida-ne'e buat ne'ebé tebetebes tanba setór privadu sira hetan kréditu. Ho Banku Mundiál, ami espesifikamente ko'alia ho sira sobre sira atu kontinua sira-nia prezensa, sira-nia suporta ba liuliu ho ita-nia governu. Haree liu ba koordena hametin kooperasaun ho governu para ke sira halo tenke bazeia ba governu ninia programa, i depois maka sira mobiliza para finansia governu ninia atividade. Iha ne'e partikularmente ami sira bele ajuda governu oinsá atu mobiliza rekursu barak liután, aleinde ida-ne'e mós asisténsia governu para kapasita governu ninia, liuliu ninia dezenvolvimentu instituisaun. Ita husi sentrál mós espesifikamente husi para sira ajuda ita ba oinsá atu haree ba accounting standard ka estabelese padraun kontabilidade hodi fasilita setór privadu liga ho servisu setór bankáriu ninian. Ita halo enkontru ho entidades barak, ita mós aprende husi entidades ne'ebé ke ita halo enkontru i depois ita halo ita-nia, ami partikularmente enkontru ho Saudi Fund for Development. Ida-ne'e fundu ida husi Arab Saudi ninian, ne'ebé ke sira iha interese atu mai suporta ita-nia dezenvolvimentu ita-nia rai-laran, i sira hakarak fó kréditu ba ita-nia governu para suporta dezenvolvimentu. I depois hatete dehan ami sei bá hato'o mensajen ne'e ba governu, depois governu bele konsidera kontribuisaun. Hodi Timor-Leste nia naran, ami iha enkontru ministeriál G7 Plus ninian, ne'ebé ke enkontru ne'e kona-ba conflict and fragile states, ne'ebé la'ós membru G7 Plus de'it, mas ne'e nasaun sira ne'ebé ke iha no frájil, hamutuk 40 nasoens, ne'ebé mai halo diálogu ho FMI, ho Banku Mundiál, ho WFP, no mós ho UNHCR, para ita bele hato'o ita-nia aspirasaun, saida maka sira presiza halo, ho di'ak liután responde ba ita-nia nesesidade di'ak liután, hodi nune'e asisténsia sira-ne'e sira fó ne'e bele responde i fó efeitu ne'ebé ke, tanba ne'e mak ohin, ya, ne'ebé ke ita-boot kala halo be live stream ne'e, enkontru ne'e di'ak tebetebes, i depois husi parte internasionál sira ne'ebé ke ohin ha'u temi ne'e mós sira toma nota ba aspirasaun sira ne'ebé ke ministru sira husi membru nasaun sira konflitu no frájil sira ohin hato'o. Ha'u hanoin ida tebetebes, hakarak aproveita ida-ne'e hodi fó parabéns ba Sekretariadu G7+, ne'ebé ke organiza ida-ne'e ho di'ak tanba iha nivel internasionál, enkuantu lori nasaun hamutuk ho ministru sira de'it, ho tan lori líder másimu husi instituisaun sira hanesan FMI, ohin mai diretór FMI mai, ho husi Banku ho ninia líder másimu sira-ne'e mai ne'e, ne'e la'ós buat ida ne'ebé ke ita maka G7, além de organiza ida-ne'e nu'udar sekretariadu ba G7+, mas ba iha ne'ebá ne'e sekretáriu jerál ne'e husi Timor-Leste, staff barak Timor-Leste, i ninia edifísiu ka headquarters ne'e iha Timor-Leste. Por enkuantu, ohin ita partisipa ne'e, além de ita sai nu'udar membru, mas ita mós orgullu tanba sekretáriu ne'e mós hanesan, por ezemplu, lori tanba buat ida hetan benefísiu boot husi ne'e tanba prinsípiu buat ohin halo pasta. Obrigadu. Ya. Di'ak, telespetadores, ida-ne'e mak entrevista eskluzivu ho Governadór Banku Sentrál Timor-Leste, Señór Lopes, ne'ebé reprezenta Estadu Timor-Leste atu partisipa enkontru anuál World Bank ne'ebé realiza iha nasaun Marrocos, sidade Marrakech. Telespetadores, neste momento, sin, mós sei kontinua entrevista eskluzivu ho reprezentante World Bank, ne'ebé maka iha momentu ida-ne'e ami sei dada lia atu bele hato'o ninia pensamentu kona-ba partisipasaun nasoens kuaze 100 resin iha enkontru anuál i além de ne'e enkontru ministeriais ne'ebé maka realiza husi sekretariadu G7+ nian. I telespetadores, momentu espesiál ida-ne'e iha minutu balun tan, ita sei halo entrevista eskluzivu ho reprezentante World Bank, ne'ebé maka sei hato'o ninia pensamentu kona-ba enkontru importante, enkontru anuál kona-ba World Bank, ne'ebé maka parseria mós ho enkontru FMI nian ne'ebé maka realiza iha nasaun Marrakech, kapitál Marrakech, nasaun Marrocos. Di'ak, ami nafatin lori ita-boot sira iha entrevista eskluzivu iha sesaun ida ohin. It's not a knife, no. It's plastic. Oh, it's plastic? Yeah. Okay. Can you explain about, especially for today, have FMI, World Bank, also organization international G7+? All right. Well, good afternoon or good evening. I'm very happy to speak about this engagement. We just had, I think, a meeting with more than 23 ministers of finance from countries that are impacted by fragility and conflict. We did that in full partnership with the World Bank, our sister organization, the two Bretton Woods institutions, but we also did that in partnership with the G7+, intergovernmental organization based in Timor-Leste, by the way, whose president is currently Mr. Bangura from Sierra Leone. And we had other partners, World Food Programme and UNHCR. Why this meeting? Because these countries are facing a number of shocks, compound shocks, whether it's about terms of debt, whether it's about food insecurity. Most of the countries impacted by food insecurity are also impacted by fragility and conflict, but also in terms of inflation, in terms of growth. And the international organizations are stepping up in terms of supporting these countries. How? First, in terms of financing. Secondly, in terms of capacity development, strengthening economic, macroeconomic, financial institution is very important. This is a core mandate of the IMF. Doing what? Helping those institutions to strengthen their domestic revenue mobilization, strengthen their tax administration, strengthen their public financial management. Why is it important? Because for economies to be more macroeconomic stable helps to move towards peace. If you don't have macroeconomic stability, very difficult for countries to move from fragility and exit fragility. So the role of the IMF is very important. But we are also just one organization among many others. And that's why the partnership with development actors like the World Bank, through its IDA commitment, is so important. The World Bank is focusing on all development focus, and it's essential for IDA in terms of scaling up the engagement with those countries where by 2030, 60% of the extreme poor will be located. And that's why it's also important, the strong collaboration that we have between the IMF and the World Bank on this agenda of scaling up support to fragile and conflict-affected states. And this morning, we heard a lot of very good feedback from all the countries across different regions about what are the specific challenges that they are facing and what has been done over the past few years from the Bretton Woods institution, scaling up their support significantly to our most vulnerable members, but also what needs to be done even more from the international community. Feedback, very important. Dialogue, when you need to stay quiet and listen, better take into account the type of fragility of each country and try to reflect on it, how we can do better. Key partners like UNHCR or WFP were essential because more and more for the IMF, it's about partnering with organizations that have troop on the ground, foot on the ground, presence on the ground, and understanding of the specific issue of refugee crisis or of food insecurity. To allow that, when it's macro-critical, to reflect in our program conditionalities, also in our surveillance activities. So very good meetings in full partnership with the G7 Plus. Very important for us to listen to those part of our membership, the most impacted by the crisis, and in line with our priorities to support all our members. Thank you. Thank you. Thank you so much, Mike. That's really good. Di'ak, telespetadores, ida-ne'e maka entrevista eskluzivu ho reprezentantes do World Bank, ne'ebé maka fó nia pensamentu espesífiku kona-ba enkontru ministeriais ne'ebé maka ohin organiza husi Sekretariadu G7+ parseria mós ho AFM no mós World Bank. Telespetadores, ida-ne'e maka entrevista eskluzivu husi Salaun de Konferénsia Ministeriais Marrakech, Marrocos, ha'u Ezequiel das Neves, hato'o reportajen ba TVA. Muito obrigado, até já.